Mia horot thumani bo leri thanga hangka ba tini basana bo lerkha norok thangnai blog onu khana ani subscriber ano keti pai rohmani tini sesana nayo ang ketabuk di provokawi tongkha phungni bai diponi bai ang maisa sajeko les kisa chawi tongmano bo bana subscriber manai rohmani no ani kanjing nahla sana bai gana thui tongphayo hambai manam sakano hamjagi ning keti rok rohormani bagai. Okay guys, hari kaham mungkin rok bahai tong bai khak lain rok jato kaham dong nah nai lam so gahin hain rok na ani YouTube channel lo allergy ni khunju moto man bagai am saka pugong ka bang bai yasi shorawai ani yasko kapla bai ani khunju raja gai tabu ke bisingo hain sawi tong bai kya motok pro cover khawi puk phano motok ma hamai thanga hangke raja mani saima kata abona tabu ke sira khunju dur man thiji khunju bukung mokol totra se bisi moto go totra moto ka hangka to hopung kuchung mani tai thui mangalak hangke guys tini nogo tini mui thogya song honai ang tini phungni simi maija jagya tabuk bazara habi to keti chalia sung tini nokne ongkhorba bo leri thanga hangka ba keti paitlangai nogo thangai chaisnai ta haifena norno tini phungo nai dili phungo haino tam pai ani joratei ang je sungmui thogui songriman abongkha gudok ani yakni gudok chanai borok nge kebsei ani gudok no thogya hanai saimia siata anu bani na bagai dan gudok no thogo ni sa haipano ani gudok no hangka ang saksak bo belai kheno thogjago tang sokmani ani yakbai gudok songjak ngeta abono tini ang mui kuthung khilui painai gudok chanani bagai khamka sikam rok rojak hangka ang gudok no teibo thogjago hangke wansugui phayonok ni simina ang tini khamka sikam rok muya rok paiei thas ka gudok songoi chene nei tho hangka bazara hablai na tamtong bazara sokpa ke hangka no nugui rekha daran no belai nai thonai tho collection chokpai jok bag rok nahla nai thokbai meni hangke binaro jesung mari tu buo logi no pai thango tini tup khangka khana no pai thango ta abono nai tongo hangke dara basao manai ni YouTube channel lo ani ro bag sokbai marok rekha hangke logi no pajagi pai thangbai hne au kubui kok salkisa sakang thangnai video rok bonorok no khana ang dara no phai bag collection phunungmani abo bebang no pai thangbai ke hangka tabuk tem nai thonai tok sokpai jak parts rok nahla obonorok 60 rupees khana manai only 60 rupees gendorok phai pai phebe di nahla haino nai thonai thok ekdom iko kiti rok nang kang kya mo keto 70 iko pula phunungmani ke 60 tai kom thai ke 60 gemon tai bo nai thonai thok tung bisingo bogus kari baya kota hinken rok obono only 60 rupees kenot langi mana nahla nai thok bai min han cute hinke guys norok tai tam no leri tong ba dati phai pus pai phebe si nahla haino nai thonai thok dara noro dam kalai khen mano bomsuk bui hai dam rok bo sanyata iko guys yang tai bo bag kotoma nai thonai thok norok salarok bai khari thana rok ke orori buthri rok khawi khari mana ne bag koto pai ton bai di danga nang phuru ke ri buthri ti khara nangana tabuk to college rogo katal kabi meni he deba ganoro college thangpurong gangke brinai thokke sadugoi bag nai thonai thok tui thana nangana ke bag rok nai thok tui hangke buite be brinai thongnu ge diba na gabon dati fat di ko bag rok pai phebe di busuk nai thonai thok sok pajak angke to semia tini dara bag tu buwan hanai ingke rang bo kisa su tu bujak hangka ba bag ma pailia hai pano kaisa bag painai abong kha tam no painai norok no phurang nai do obotai nai thok soka amano se pairi na musung shiwo bochar satang hangke timano yangi kona sti brima nai thok jangmani tui sima nai shu darani choice bom saka nai thonai thok ba binoro jekono bag sok pai ke hangka tai puchugya iko tini tubu khale khana no pai thang pai wan angkan dati norok pai di pai nai shulo khe pai thang nai ta asung nai thonai thok yang rogon hadi ang norok no moto thang nai blog rok phnuka kanong ni mom song ni bagi rok pai phede iko yang ora sigdi korai bua rok sok pai jak korai bua rok bai bukhne khaka hangke bisuk brini thong sajaman abon pai phedi norok kwaisa pano danuka korai bua rok su phalo roi ko bisuk mar hingke ang norok no tai ba kaham phunuga na do norok nai tongla iko na sigdi chini dara maya ganang norok no tai bo mani kaham nai thonai thok phunungani bagi kari hui thongo hingke baksa chung dili bazar phaimen chaje ya kaita rok ngai rohor do cover hai bui dili bazar phaimen chaje angka ba birsi kalom bokol kekelingai ma thayanta bui bazar haimarok do kaita angka ba hingke norok wan sugui tong hanam se clip nai thonai thok kotor marok no bahke painani ne 20 taka samatar 20 taka dari pevidi khabrumoi yang anya hangka to busung marandi chungana anya samana pe darar phake igona sidam ti bag rok busung mar o bag rok no te khen norok amse ke bari nai thogi thangan o ma igona siri tep se phunu apska nai thonai thok omti he bag nai thono sonorok 60 taka khamai tongke taitam no ga sugu video nai tongkha ba phaisidi bipras hawe hane toling sigari hake pai jati umma anglam te heki video rok no goi tongkha hain dobon sagodobon phaioi toling sigari no rijapti pheke mu pura ekdom haine pai pura jetongan huklai paitlang hamang kang tini tamo pai nyai nor no fungnai hari ko umma bag bazar ni paper kari rekha sanglo mane bo bag bazar ni mal harutan rok kata buje bamsek modern pramar ban hari ko umayo pranor o bag no te hangka praleng mar hangla sa han bag na chana chok angke to darana sakata jetongman anori hobar sidhinam se dara sao i meno na shimi bahige ro naisa nini subscriber rok ni bagi ang khadi wi tono
borok bo paina nango honi saung ka ban bokhorok bo gyan habi thanga ang monorok no khairogoi bag kaisa paina hani 100 kata bebang telang han tongmasi ko bo jenung manaro beseng mar naji ko dobon sakoro ban hanyo hinken dorok ani o dobon saka dobon marno markan marnang jogona amte hinyai thongnai thongnogoi bukhukti baike dobon no ko gya tongna hano tabo koloma jora ange se bukhukti rok hoku dobon ko gya masing jora angka hukuk bukhukti kok tong hamta dobon aban bagi masau dobon nasiri ko besuk bek mar oron bisung ang kaisa paikha do norno funoga noga thangai tabung ge singra paina phaimani oron singra markhan thokjago ama hangka ba paitlangan hanai ge kutung talang sinai seri tongo jeng tabuk sakang pila hati khlai paigrana aboni yaglo orta sa phai phainai makhang no kangge no bai mushroom tlang deni sawo rang kre ni samase bagi phanot tlang deni hingke 100 ni tubi phakya 50 rupees roi lotai 50 rupees ranai borok kabang mani bagai belai kheno kolomo aboni bagai moi songbo moi kutung phalta tiki sibsibi asugui phali tongjao ta jeng tini bazar final ler khabla to bose borok kabang ma taisa sakang phage tepse borok bang khamo tabuk hingke jeng phai sopakya Jackson restaurant no tlangnai jeng chicken roll tini hingke chini dara or restaurant ni owner bono snamai tongo bini yakni snamjak hingke ang taiba thokjago do hingke guys ang norok jotono no khakbai khukbai koyani muchungo o Jackson restaurant owner chini dara bini sakhai angai tongkha abon norok suri jabaidi chini dara ni sak datina hamnani bagai ang khaklayo chini dara ni sak datina hamnai hinai hingke guys ang puitu khlayo norok dara ni bagai suri nai bini sak agini hake hamai basai manani bagaita chini goleo amsaka lama hami angka ba tom kalagi se dagari se tabuk chung nogo thangnai nogo sokpakya ang tam pakya phurogane singra soita tubi pakya ekdom kutung kothok lubi ya 20 taka ni aluk mustard oil te phunogana ko mong katam sakamo o angur rikona sidi omte angur ke belai tije kudang angur chikon kiting zat khundrupoi mushroom khamka koto zat bazaro naiturang hinya tuksoko bazar sukti 2 bar naituk mari oi maya as khamka gudok di pornishimi chana hani wan sok tong mana make chicken roll yang tongo thamsa joli sokang tini bazar kuri mana jomani maya kari poroke kari ni kare am tok te alisa kakmu kisa paitu bi family chomiri khama tabuk ke kisa singra chagrana asuk mayo khuye bazar thangmani bazar tini chabulia jora kom ni bagai tabuk achugi sira thas ka sagrana amse khamkar wai gudok sana nei wan chogi paina thangmale masmaya wai ni naitu wai nei ya phangbusuk bazar mari oi khamka rok lubiya rok muya rok roi gudok khakyang amsaka thokjago gudok no bangamsaka kothok khaima nongka ba iko nasik di coldrink na hreina mani kasari thanga kisa angka tabuk chai tonga chicken roll markhan thogo tini dara seri rahman bela bini yak ningke te thokjago ta ge tabuk obachabai ang gudok snamnai hepeno khamka krinyane bakha kisapan srangya khamka sikamta khamka kotok zat ang khamka gakha zat o chikon jat ang thopsapan chaya gudok khlaiyane bagai ang tini tam nanai oronor no kaisa ka phunogoi rekha hingki ang mui kuthang rawi paibemen yaklo wai bri suka tabuk waike wai baklai tonga sui akoi kama ka gudok khlai chanai tini ang khamka tongkha hangke busuk se motom khamo haipena to khundru puire nai norok anon norok ni nogo berenya thangka hangke khamka sikam rok lubiya rok roi gudok khlai chari rohodi hingke ang tainangya yakran mosteng rok bai simi pan chari rohodi tang muyakran mosteng ko to belai keno thokjago norok saimanani daily blog nai rok tini sal hapna se babu bosai karo hangka ba a asuk mas malia o hingke ko norok nang phunga pogisi tongo ang bomte he bag na iko money bag se tuwi phayo only 70 rupees kama kha kiti kanang nai tho gedabo hingke tabok chini mui khlugi ne legrana wow kutugi jokan har thaske gudo rogam sakbuti kabang riya tange hinmale ang buti kisa ke ran roi tini thas ke buti silna nange ja degono gudong naita buti extra te kaisa bati woto nyata actually chini nogam se gudog rong no phana bela kepegri che tang ka baksa ni nogo nogban hingkangke gudong nam se ke bela ke kepe khlaki bungke umawari angka aram nangya hingke holy moly guys norok kisa comment khlai sana ba norok ni nogo buda chini nog ni hai gudog rong na se kepegri ya kisa wari machana jat ke songicha na kepe kheta gudog isa abo bano sadi hingke tabuk chini gudok no khulugoi ne legrana nahlai ko buti bus kahama karanai thangka hingke ang tabuk obono koloi oro seti kisa saroi nai tange hnemala belai fursa ngo chini muya tai lubiya rok bebak no norom ke monba khangke ba muya monjago seti lufano tai muira yata angke muya moya sini seti rekhangke muira gi thangwa boto jotono saimano ekdom pura gudok bahai motom ka phaisuka khamka sikam tongkangke to taipse motom khamo haipeno angkha khlaiwan gudok tini belai kheno thongnai henai mushroom ro borojak bela angka tai se khundru puibo tongo angka ba gatabuk ang seti remani yagulo obono kolei tongkha gatabuk ang obono kholobai 5 minute niyagulo karinai tabuk hingke guys ani mui moni she karewi she tabuk ang gudogoi tongo gudogni hokubai ani camera wo hokunangai blur ngai tongkha
Hingke ang tabok o gudok ni butinyo kibiya karoi o degon gudogoi tongka gobono ang amsa kepek riyai kona sikdi amti haike gudogoi muyaro krek hubari masa kangke belai kan thoksu gabo busuk jorati thogaba amsuk thogone abo bukhuk bai sawi shemaya ta khe tabo khundro poiroi kisu sakhe gudogoi kholobai rnai hingke busuk thongno nantaibo ai sangka khanagadi ang tini ani jorate ang belai khe kok truk saka norok tano honodo kok tamsuk do shahanai tini hingke ang norok ni kok no naragai nong ni khano naragai norok naima mote kheno belai kheno kok truk saka hingke norok no belai hambai paithak jora tini ani video no naimani bagai ani gudok ni chehra se nai nege di oh my godness 20 foot bahari sanai tabang amano jotono hor kaham ano hamjang marmani bagai I love you guys good night.